Kuj rov qab nyob zoo rau nej sawv daws dua yom. Ntawm no kuv yuav los pab yog khub ob los kheej yog 220 lub phem cej hli ntawd xwb yom. Ntawm no neeg tsis tau txaus no tshuav yog plaub khub diam yom. Kuv yuav pab tua ib chim tsaus ntuj na, yog leej twg yuav tuaj kheej ces tuaj xab mas laib yom. Tshe kuv tshooj YouTube no, kuv tas no kuv nas ib khub no tshe mus rau lawv rau leej xwb yom. Yog leej twg tshe mus rau lawv rau leej ces tham has tuaj laib rau kuv na ces tuaj kheej laib laib xwb yom. Tsuas kom nej tshe kuv tshooj YouTube mus rau lawv xwb ces tuaj kheej laib laib xwb na. Nej tsis muaj qhov laib mus ntau lab ham Hmoob ID Hmoob li lawm yom. Tas no twb laib yog 20 khub no tshuav yog plaub khub ntxiv xwb yom. Yog leej twg xav tuaj kheej ces ceev ceev yom. Ib chim tsaus ntuj ces kuv pab kheej li ntawd xwb na. Yog leej twg xav tuaj kheej ces pom kuv daim khi no ces ceev ceev yom, tsuas kom nej tshe kuv tshooj YouTube mus rau lawv xwb na. Yog leej twg xav tuaj kheej no kuv mam muab kuv tus lej xov tooj sau rau qab taib comment no yom, ces sau ntawm tuaj nug rau kuv laib na. Ib chim tsaus ntuj ces kuv pab kheej lawm xwb yom. Cej yog 220 lub phem cej hli ntawd rau nej sawv daws xwb na. Leej twg xom cai xav tuaj kheej los tham has rau kuv laib na, tsuas kom tshe kuv tshooj YouTube yom. Ib khub no tshe mus rau lawv ces tuaj kheej laib na. Tshuav yog plaub khub diam yom, leej twg xom cai ces ceev ceev na. Tsam ib chim neeg pum thiab na. Kuv faj ntawd rau nej xwb yom.